Kaja Khristana ayinwui pangshap chi tangngasak haira. Chieina shitkasanga mi kachivali Varena mashungmira. Romnao kapi kasang 10 tuicha 4. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Indigenous mibingwui mashun ngakaoda Myanmar Manipur leiret ngavei kaphin maramli Manipur Kuki Inpi eina Kuki Chief Association na Central Sorkarli maringkaphā phongshok haira. Wino Bazarli bomb haikhami otshotli ngasunda Ukhrul Police Station li kathara criminal law PNS wui case khare thāsang haira. Otshot chili Wino Tangshimva Hunphun Village Authority na makhamayā phongshok haira. Laikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Indo-Myanmar Manipur leiret ngavei kaphin maramli Manipur Kuki Inpi eina Kuki Chief Association na Central Sorkarli maringkaphā phongshok haira. Pheikar chili makhamayā chitheihaiilala sorkarwui ningrin sākhui khavai Central Force la shichinda khalei chi mipok communities bingwui concern li matheikhamina da long china hānga. Border fence semki kachi china cultural heritage li sāzara kala indigenous Kukinaobingwui kharing kharakli sāzara kachi hāngsanga. Fencing china khaung alungli rākatā tharan athumwui homeless khangakai mang maningla leiret makān ngarokta khangasun khalei traditional practice la interaction li kahap leihaora. Cultural identity li sāzahaora da Kuki long khani china hāngsanga. Free movement regime tangkhami chi ngaklāk kahai ngasāya kachi hāngda otsak chi Meiteili suida hāngkakhanep policy thāya jihaira. Manipurli communal state hoda border fencing china Kukili sāzara da katheiwui vang state na centre wui tuitak chili kakatomna kachila Kuki long china hāphenhaira. Stakeholders li ngasanran mangasan kala indigenous right ngākkhami international convention li matung makānda central government na border pamli khalei indigenous bingwui fundamental rights li chonmakānda khaleina jihaira. India na United Nations Declarations on the Rights of Indigenous Peoples 2007 li kashur mangā eina marginalized communities bingwui mashun la leiret makānda relation haikhavai mashun chili nganingmiranna da Kuki long khani china hānga. Kaponga solution khuirāra chiakha sorkarna national security eina ngasoda human rights li khayākashiwui balance leingasak phalungra kachi hānghaira. Manipur kala North East wui border management wui vangda indigenous communities bingwui mashun masāzamipaimana kaja china apam hiwui tension marmei ngasakta chingri kahai kala reikasangli kahap leingasak haora da hāngsanga. Indigenous communities bingwui mashun kala well-being wui vang border fencing ot kasā thakta kham phalungra kachi Manipur Kuki Inpi eina Kuki Chief Association na press chānpao kapishoka. Ukhrul Town Wino Bazar wui dukan akhali bomb haikhami otshotli Wino Tangshimvana makhamayā phongshok haira. Kashakazā shimwui kankhana otyur khayor RR dukanli bomb haimihai kasā achahon tarik 3 ngazin theikhuiya. Ithumna theipai, otshot chi tandi eina lupā ngarānmi khavai khamachit otsakna. Chithāda town wui khayon makhalei ruichumnaobingwui mirinli sāzi khangasak otsak chili Wino Tangna condemn sāhaira. Yangsangran law enforcing agency na kathak eina khayonali tukhuida tandi milu. Otsak chili kazang saikorali ainwui tungli, ainwui azingli matik kachā tandi milu da Wino Tangna ngakao haira. Chikathā ning kakharik, mikumo makhaningwui otsak china yarui ahupvali ngachee ngasak haira da makhamayā phongshoka. Kala chingri eina okthui khavai, chikathā mikumowui mirinli sāzi kapai otsakli masā khavai Wino Tangna yarui saikorali ngakao haira. Ithumna theipai, Achahon thang tarik 2 ngazin pung 5 shikhali zakmai makathei shanao akhana dukan chili ot rālolaga phonda awui otrom haikhui sāda thuikahai. Ot chi makhuila aya ngathor zakmai makathei number akha eina lupā lakh 2 bora haowa. Ngazin IED chi samphangda police na vāyangsanga. Aya police na kahāng athishurda dukan chili haimihai kasā bomb chi IED Claymore na kala chi kilo 1 shikha kharit explosive device panglāk kahai bomb ayur akhana ji. Aya Imphal wui eina bomb disposal squad kāda IED chi mili masāzangngasakla Old Jail Complex shong defuse vāsāmihaowa. Ukhrul Police Station OC Inspector Thuingam Ningshen na otshot chiwui suo motu case BNS eina Explosive Substance Act wui azingli FIR thāsanghaira. Ithumna theipai, Indian Criminal Ain kathar zatnā kahaiwui azingli achiwui hina Ukhrul Police Station wui khare case ngasāya. Otshot hi Hunphun Ukhrul Village Authority kala Hunphun Katamnao Longnala condemn sāhaira. Ithumwui society li chikathā violence otsakwui apam maleimana kachi Hunphun Ukhrul Village Authority na ngavaohaira. Ukhrul Headquarters chingri kahaila safety li shekakhut khavai kasāli ngasunda khokkha sāda nganingda lei kachi Village Authority china hāngsanga. Khayonali tukhui khavai law enforcing agency li khangakao eina ngasoda yaruina ngashoda pamkhavai kala ningkhamong otsak theiakha ngalāngda authorities li hāngkhavai Hunphun Village Authority na yaruili hāngchiphunna. Otshot chili Hunphun Katamnao Longna makhamayā chitheida hikathā makhangatun terrorist otsak hi makhamkhuiakha mei thāda chuivāda society kachidali threaten sāhaora kachi hāngda concerned authority na yangsangmi khavai ngakaohaira. Ukhrulli khare sāda physique bodybuilding ngahān Mister Ukhrul Championship rungmi khavai ngarānhaira. Ngahān chi Bodybuilders Associations of Ukhrul District, BBAUD na makhokmira. Khare Mister Ukhrul Championship chi rākhara Phei August tarik 10 thang Ukhrul Headquarter Town Hall li langchin sāhaira. Angarān angayei hi All Manipur Bodybuilders Association wui azingli rungmiki kachina. Kala Ukhrulwui hili Dew Fields House wui akhava Rimach Maibam na sponsor sāmira. Association chiwui annual general body meeting chi ngazek kahai athishurda district li khalei association bingna ichichāshiwui pamli ngahān chi makhokmilaga chiwui eina Inter District Championship Mister Khamba 2024 li vāzangpaiki kachina. Hāngda khalei district level chili mazangla Mister Khamba li mavāngahānpaimana. Phei tarik 10 thang sāki kachi Mister Ukhrul Championship chili Junior Men's Bodybuilding 21 years and below, Senior Men's Bodybuilding Open, Men's Model Physique Open, Women's Model Physique Open da category mati leidalei. Ngahān chili ningkasangbingna Royal Gym li form khuipaira. Bodybuilders Associations of Ukhrul District wui Head Office Phungreitang East lila maram kupmeida vāngahānpaira. Khare Mister Ukhrul Championship chili Tangkhulnao saikorana katommi khavai BBAUD President na khangakao sādalei. Zingshat lungli khalei ngalei khaminna Imphal Silchar National Highway 37 li kahap leihaira. Jiribam District Headquarters makānda kazat Imphal Silchar National Highway 37 apam kathum kadali ngalei minda leiya kachi ANI pao samphanga. Aya pao samkaphang athishurda Sinam, Kongkipar 2 kala Lukhambi Noney District li ot kaphung gari shāshā panda leiya ji. National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL na NH 37 li road construction ot sādalei. Mathangwui eina kazing rora kahai hina Manipur matailak eina tampak pamli sāzada tara kaphongli sākaza mi thing 10 kahaira. Assembly Constituencies Singjamei, Thongju, Langthabal kala Kesrikao hibing hili marda sātsi haowa ji. Sātsi kapai apamli security measure haida gari khaung khavāli yangsangmi khavai security convoy haiya da hānga. Chadong New Site li New Chadong Village Primary School kathar akha shomi haira. Worshim chi aya Ukhrul Autonomous District Council wui CEO David Kashungnaona tharkat kamiya. Tharkachikat angarān angayei chili AS Felix School Inspector kala TI, AIs, ADC, Ukhrul staff mi 25 shikhana vāngarumva. Chadong awunga wungnao yo kasar kala VA wui mibingna kazip chili sharuk khuimiya. Chadong Village Council wui Chairman Ramthing Kasar, Secretary Rockson Kashung kala Advisor Ashang Kasar kala community bing eina tangtangwui khararnaobing zangda mapung phālāk eina khuikā haira. Masowo David Kashungnaona khamatuili katam kashi hina khamataiyana kaji hāngda saikorana khokkha sāda semkā phalungra. Okathui hi khangachei khuirā khavai katam kashi hi pangshap leilāk kahai apongna da Kashungnaona kasat sanga. Awunga wungnao yo kasarna worshim chi mathāda haida naoshinaobing mathāda semkhuisa da kasat sanga. Ashang Kasarna ningkashi tui khami eina ngasoda kathara settlement wui maram kala primary school shokakhuiwui shongza maisa eina phei chitheiya. Saklāk eina sākakhui sāhaoda ramnaobingna hiwui aman kasak theida mathāda haisa kala mathāda semkāsa da Ashang Kasarna kasat sanga. Worshim chiwui eina katamnao kathem thangkhamei kathāna kachungkha shokranu da hāngsanga. Angarān angayei chili Ramrei Baptist Church Pastor Reverend Ringjui Chajo, Chadong New Site Baptist Church wui Pastor Ngahor Tangva, Chadong West Baptist Church Pastor Hongmeingam Hungyo, Chingringam Ningshen Pastor C Mapho Baptist Church athumna sharuk khuiya. New Chadong Village Primary School tharkachikat angarān angayei chili yarui zatkhang eina kupsanga. Yaingangpokpi shanao phangāli tukthui haowa da aruihon social media li chānpao zatda khalei chi mamashungmana da Tangkhul Naga Foothills Organization, TNFHO na tharkhami shokhaira. Yaingangpokpi shanao phangāli Kukinaobingna tukthui haowa da Meitei tui eina kapikashok chānpao social media li ngayao haowa. TNFHO Chairman Tuner Raihingna kahāng, athumna khamashung makhamashung phākhui khavai team chihoda vākhangathing tharan apam chili chikathā otshot mashoksāmana. Zakshing sakpailāk kahai chikathā makhamashung chānpao ngayao khami chi yangkharā makhangashar otsakna kaji hāngda chikathā chānkharop eina rot khamarat shongsakpaiya da organization china hāngsanga. Chingri khavaili khamataiya sāda riyak masāranglakha khamashung makhamashung theikhuiri khavai TNFHO na yaruili kasat sanga. Manipur wui situation hi zakshimei ngasakpaida chikathā makhamashung chānpao khanao khanāli mangayaomi khavai organization china hāngmathin haira. Chieina ngasoda yangsanran authority na hāngda khalei makhamashung chānpao ngavao khamibingli tandi parmi khavai TNFHO na ngakao haira. Pao hi Don Dandakwui eina khuikhamaronna. Asian Games li yoga la discipline akha sāda zangkhavai Olympic Council of Asia Executive Board na mayāmi haira. Asian Games li yoga mayākhami hi yoga wui aman kasak shānkakhui, ngareo ngahanli kazatnaobing yoga wui kaphā khuising khavai pheikar khamataiya ngasāya da Indian Olympic Association President PT Usha na hānga. Yoga hi Asian Games chili traditional yogasana, artistic yogasana, rhythmic yogasana, individual all-round championship kala team championship eina rungmira ji. Pao thākha yoga hi demonstration sport sāda medal mangavāla rungmira. Hāngda khalei hi Japan wui Nagoya li rungmiki kachi 2026 Asian Games 2026 wui vangna. Kala 2030 kum Doha ASEAN li competitive sport sāda rungmi khavai ngarānda leiya ji. Ithumna theipai, khayon 2020 li Ministries of Youth Affairs and Sport Kala Ayush na Yogasana hi competitive sports sāda formally machutmida chiwui eina sorkarna katom khami ngahān Khelo Indian School eina University Games kala National Games lila zatphok haowa. CBSE na kum khali board exam khanishi marungmipaimara da hānga kachi chi mamashungmana jihaira. Zatda khalei schedule li yanglaga porikha khanishida marungmipaimara da hānga kachi media li pao ngayao hairasai. Central Board of Secondary Education, CBSE na tharkhami shokta, ashina Education Ministry chili chithāda kahāng maleimana, pao chi mamashungmana jihaira. CBSE na maram hiwui vang platform X li tharkhami shoka. 2025 to 26 academic session wui eina thuida board exam hi kum khali khanishida sākhavaiwui vang angarān angayei yangsang khavai achikum khaying kachāng Education Ministry na Central Board li chizimi kahai lei. Union Education Minister Dharmendra Pradhan na hānghaira kasā thākha, format kathar chi 2024 to 25 academic year wui eina zatnā khavai sāra. Achakum Education Ministry na chishatmi kahai National Curriculum Framework, NCF athishurda board examination hi kum khali khanishi rungmida katamnaobingli ngarān khavai atam kommeida khami la mathāmeithuida sāshap khavai apong mikhavai kasāna ji. Ara ithumna advertisement chānpao akha nganā ngarumsa. Ot sāthei khavai tamkhami eina ngasoda otpam samphang khavai apong khami Barbecue Nation eina Light the Land Society na training khalem eina rungmikida lei. Marginalized North East Youth wui vangda hotel management wui training khalem eina mira jida lei. Hāngda khalei hi Food and Beverage Service Associate and Production ot ngarutwui vang ngasāra. Zingkum 18 eina haophokta 30 eina tangdawui mibingna zangpaiya. Training chiwui minimum qualification hi 10th, 12th kala graduate prefer sāra. Training kachāng 6 chili internship zangra, kapi kapam kashak kazā lupā 3000 mira. Training chiwui vang passport size photograph, educational document, Aadhaar card zangra. Registration lupā 1000 khuira. Makhokmiwui chānpao athishurda 100% job guarantee mida lei. Otwui vang apam kateili vākapai la India makānshokta overseas employment apongla leiya ji. Address: Matsui Multipurpose Hall, Phungreitang, West Ukhrul. Registration wui vang 7627956918 li call sāpaira. Khikha ngayan khangai leiakha 9717912304, maningakha 9366234486 li sāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Indigenous mibingwui mashun ngakaoda Myanmar Manipur leiret ngavei kaphin maramli Manipur Kuki Inpi eina Kuki Chief Association na Central Sorkarli maringkaphā phongshok haira. Wino Bazar li bomb haikhami otshotli ngasunda Ukhrul Police Station li kathara criminal law PNS wui case khare thāsang haira. Otshot chili Wino Tang Shimva Hunphun Village Authority na makhamayā phongshok haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.